Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Фӕрнӕйдзаг ӕмӕ царды хӕрзтӕй хайджын ут. Фӕткмӕ гӕсгӕ нудӕс ӕмӕ ӕртӕ минутыл, нудӕс сахат ӕмӕ ӕртӕ минутыл эфиры йӕ рӕстӕгыл стӕм мах, Моргуаты Лада. Ӕмӕ Къутӕрты Аида. Аида, уӕдӕ фӕткмӕ гӕсгӕ афӕлгӕсӕм, цавӕр цаутӕй хъӕздыг уыд истори ацы бон. Ӕмӕ дзы ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, тъӕнджы мӕйы ацы бон 1944 азы ӕххӕстӕй Ленинграды ӕрхъула ист кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. 872 боны ахастой адӕмы хъуырдухӕнтӕ, ӕрхъулайы амӕттӕгтӕ баисты милуан адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ хъизӕмӕрттӕ уыдысты раст фыдфынфенӕгау, фӕлӕ цӕгатаг сахары цӕрджытӕ знагӕн нӕ басастысты. Уӕдӕ историйы нӕ иунӕг горӕт дӕр ахӕм дӕргъвӕтин рӕстӕг знаджы къӕлӕттӕн чи бафӕрӕзта. Ленинграды сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдоны хсӕн уыдысты ирон адӕм дӕр. Дыууын ӕвдӕм январы ма нысангонд у куыд Холокосты амӕттӕгты номарӕн бон дӕр, уӕд 1945 азы Советон 45 азы Советон ӕфсӕдтӕ суӕгъд кодтой нацистон концлагерь Освенцимы ахӕстыты. Официалон статус ацы зӕрдылдарӕн бон райста 2005 азы Нациты иугонд организацийы Генералон Ассамблейы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Хер ӕцӕгӕйдӕр дунейы сабырдзинадӕй зынаргъдӕр ницы ис. Мах та рахизӕм йӕ рӕстӕгыл цы дзуринӕгтӕ бацӕттӕ кодтам, уыдонмӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм январы 85 азы сӕххӕст уыдаид ирон поэт, литературон критик Цӕгат Ирыстоны гимны тексты автор Ходы Камалы райгуырдыл. Зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуккаг лӕппу йӕ рагбонтӕй фӕстӕмӕ равдыста, йӕ дарддӕры хъысмӕт ын чи сбӕрӕг кодта, уыцы дзырдмӕ тырнындзинад. Дыууын иу азы йыл цыд, афтӕмӕй йын 1969 азы йе мдзӕвгӕтӕ бахастой ӕрыгон авторты ӕмбырдгонд Бонвӕрнонмӕ. Уый уыд поэты стыр фӕндагыл фыццаг къахдзӕф. 1970 азы Ходы фырт каст фӕци Максим Горькийы номыл литературон институт Советон фысджыты куырдадз. Йӕ фыццаг хӕдбар чиныг Цӕхх ӕмӕ кӕрдзын рухс федта 1966 азы. Гъер цыппар азы фӕстӕ та йӕ дыккаг ӕмбырдгонд кӕмдӕр ирон лӕппутӕ зарынц, зӕгъгӕ. Дӕсгай азты дӕргъы Ходы Камал зӕрдиагӕй ӕмгуыст кодта районы газетты редакцитимӕ, куыста Цӕгат Ирыстоны телеуынынады студийы хистӕр редакторӕй дӕр, дӕс азӕй фылдӕр уыд журнал «Мах дуджы» критикӕ ӕмӕ публицистикӕйы хайады сӕргъы, ахста редакторы бынат, стӕй та чингуыты рауагъдад Ир-ы сӕйраг редакторы бынат дӕр. 1990 азӕй 2010 азмӕ уыд Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕрдар. Ходы Камал цы стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон литературӕйы рӕзтмӕ, уый тыххӕй айзӕр ныхас кӕнӕм журнал Ир-ы сӕйраг редактор Скъодтаты Эльбрус ӕмӕ Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барисимӕ ӕмӕ уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз уӕд. Изӕры хорзӕх уӕд. Знон Ирыстонӕн цӕгӕй дӕр бӕрӕггонд бон уыдис уый тыххӕй, ӕмӕ Камал удӕгас куы уыдаид, уӕд стыр бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыдаид, стӕй фондз азы юбилей, стӕй ӕнӕуи дӕр ахӕм адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, уый аккаг у, ӕмӕ алы аз дӕр йӕ кой куыд кӕнӕм. Камал уыдис стыр поэт, мӕ уыцы иу рӕстӕг уыди цӕстуарзон адӕймаг. Ӕз ахӕм поэтты зыдтон ӕмӕ сӕ удхӕссӕг уыдтой кӕстӕртӕй, размӕ сӕ нӕ уагътой. Мӕ уыцы хъӕндзинад чи у, уый канд кӕстӕрты нӕ хъыгдардта, фӕлӕ сӕхи дӕр. Сӕхи дӕр. Уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕнкъарӕнтӕ, ӕппӕрццӕг ӕнкъарӕнтӕ адӕймаджы йӕ зӕрдӕйы куы сывзӕрой, уӕд уый канд иннӕтыл не ндавы, фӕлӕ йӕхиуыл дӕр. Мӕ уыдонӕн Хуыцау тӕрхонгӕнӕг, фӕлӕ Камал стыр бынат ныууагъта ирон литературӕйы ӕмӕ афтӕ иу цалдӕр хатдзӕджы куы скӕнӕм, уӕд зӕгъӕн уыдзӕни афтӕ. Фыццаг уал зӕгъӕн ӕмбӕлы куыд поэт, афтӕ. Ӕрдӕбон Аидӕ ской кодта Бонвӕрноны кой, ӕмӕ ма уыцы иумӕйаг ӕмбырдгонд йемӕ уыди нӕ иннӕ адӕмон поэт Джыккайты Шамил дӕр. Ӕмӕ Уӕд нырма студенттӕ уыдысты, институт каст дӕр нӕма фесты, афтӕмӕй сын рацыдис ӕмӕ йыл адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдысты, стӕй чиныг тагъд рӕстӕджы ӕлхӕд кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ сын дыууын цыппӕрӕм азы рауагътой хицӕн чингуытӕ, хицӕн чингуытӕ. Шамилӕ хуынди ӕфсарм, Камалӕн та цӕхх ӕмӕ кӕрдзын. Ӕмӕ уыцы ран сбӕрӕг и, Ирыстоны литературон процессмӕ стыр поэттӕ кӕй ӕрбацыдысты. Камал бирӕ нӕ фыста, фӕлӕ цы фыста, уый уыдис хӕрзхъӕд фыст, фӕлгонцджын, стӕй дзы стыр хъуыды кӕй бавӕрдта, уый иу бӕрӕг уыдис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ бынат ӕрцахста ирон литературон процессы. Стыр аргъ ын кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныгкӕсджытӕ дӕр. Ӕмӕ Хёсы хъуыддаджы мидӕг йӕ сӕр никуы разылди Камалӕн. Куыд куыста, афтӕ йӕ куысты хай кодта. Ӕз ма фыццӕгӕм курсы студент уыдтӕн, ай та ныридӕгӕн уыди зындгонд поэт. Мӕ мыл проспекты фембӕлди, мӕ мӕ бафарста, мӕнӕ мын Мӕскуыйы цы чиныг рацыд, уый дӕм нӕма фӕхӕццӕ и, мӕ Жаннӕ? Мӕ йӕ дзыпмӕ нывнӕлдта, ӕмӕ йын Мӕскуыйы цы чиныг рацыдис, уый мын балӕвар кодта. Йом лӕугӕ-лӕууын фыст Цӕдисы хӕдзары ныхмӕ. Мӕ йодӕй фӕстӕмӕ ӕз Камалы сфӕлдыстадмӕ лӕмбынӕгӕй кӕсын ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавын, ахӕм гӕнӕнтӕ кӕмӕн уыди, рауагъдады сӕйраг редактор уыди, журналы дӕр куыста, фыссӕдис сӕрдарӕй дӕр куыста, уыдис ын бирӕ гӕнӕнтӕ. Ӕмӕ Камалы бынаты ӕндӕр исчи чиныг чиныджы фӕдыл скъӕрдтаид, фӕлӕ Камал уый йӕ сӕрмӕ никуы ӕрхаста. Мӕ фыццагдӕр касти хӕрзхъӕддзинадмӕ, ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад ӕмдзӕвгӕтӕ хаста йӕ ног чингуытӕм, мӕ афтӕмӕй хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр кодта ирон чиныгкӕсджытӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм гӕнӕнтӕ кӕмӕн вӕййы, ӕмӕ дзы чи нӕ спайда кӕны, дыкъӕдзыгтӕ куы райсӕм пайдайы хабар, уӕд уый вӕййы ӕцӕг поэт. Уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн фӕрӕдимӕ бирӕ нӕ хъӕуы. Фадат дын куы уа, гӕнӕн дын куы уа, уӕд чиныг чиныджы фӕстӕ скъӕр, уыимӕ уыцы рӕстӕджы стыр гонорартӕ фыстой. Адӕймагӕн дзы йӕ бон иу балхӕнын уыди хӕдзӕрттӕ, дачӕтӕ, машинӕтӕ. Фӕлӕ йӕ сӕ фӕдыл никуы асайдтой. Камал уыди хӕсты сывӕллон. Йӕ фыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕмардис хъайтарӕй, ӕмӕ уый Камалӕй рох никуы уыдис. Ӕмӕ цыфӕнды хъуыддаджы куы уыдис, уӕддӕр уыцы хъуыддагӕй рох нӕ уыди. Ӕмдзӕвгӕ фысгӕйӕ дӕр. Суанг-иу фыстӕн хистӕрӕй куы бадти, уӕддӕр-иу алы хатт хъуамӕ ацыдаид дзӕбӕхӕй, уӕлдай ныхас ма куы кодтаид. Мӕ афтӕ иумӕйагыл куы дзурӕм, уӕд кӕмфӕнды дӕр Камалӕй рох нӕ уыди, поэт ӕмӕ адӕймаг кӕй у, уый. Ладӕгир ӕрдӕбон Барис загъта, зӕгъгӕ, мӕнӕ цавӕрдӕр мысинӕгтӕ ӕрхъуыды кодта, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ Эльбрусмӕ дӕр уыдзысты нӕ уыцы мысинӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ фылдӕр уӕддӕр телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр уый уыдзӕнис цымыдисаг ӕмӕ цавӕр адӕймаг у, чи зоны, ӕмӕ хуымӕтӕг царды. Афтид ӕрмӕст ӕрмӕст де сфӕлдыстады кой нӕ кӕндзысты? Мӕнмӕ мысинӕгтӕ куыннӕ уыдзӕн Камалы тыххӕй. Камалы базыдтон нӕуӕдзӕм азы февралы мӕйы, комахсӕны мӕйы фыццаг хатт йӕ уӕд бацыдтӕн журнал Ирӕфмӕ кусынмӕ. Ну, журнал йӕхӕдӕг фыццаг номер рацыди науӕдзы фыццаг, фыццӕгӕм азы. Фӕлӕ уӕд мах куыстам иууылдӕр мӕнӕ хӕлардзинады хӕдзар кӕй хонынц, хеуым куыстам проспектыл. Ӕмӕ иууылдӕр уыдыстӕм иумӕ. Фысджыты цӕдис, журнал Мах дуг, журнал Дарьял, журнал Ирӕф, уӕд уӕдӕй байгом кодтой. Еуыдон Ногдзау цыппӕрӕм уӕладзыджы, стӕй рауагъдад Ир. Уыдон мах иууылдӕр уыдыстӕм иу раны ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ ӕмбӕлдыстӕм, алы бон дӕр уыдтам кӕрӕдзийы. Ӕмӕ Камалы тынг хорз зонын уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ ма фӕстаг азты та мӕ амонд уыди уыимӕ иумӕ бакусын. Куыстон йӕ хӕдивӕгӕй, уыдтӕн ӕртӕ азы ӕмӕ йӕ разамындӕй архайдтон Фысджыты цӕдисы Загъта, загъта-иу мын, афтӕ исты фарста куы уӕд ӕппындӕр ӕфсӕрм ма кӕ, фӕлӕ гъеуый, гъеуый, мӕ-иу мын бабар кодта. Ӕмӕ мӕ ам зӕгъын фӕнды, науӕдзӕм азты Камал цы рӕстӕджы куыста Фысджыты цӕдисы, гъе уыцы рӕстӕджы Фысджыты цӕдисы уавӕр уыди тӕккӕ ӕвзӕрдӕр. Ӕмӕ уый йе стыр лӕджыхъӕд уыди Камалӕн, афтӕ зӕгъын ӕмбӕлы, ӕмӕ фашист-цӕдис бахъахъхъӕдта, уымӕн ӕмӕ суӕгъд кодтой мах, ницыуал нын ӕххуыс кодтой Мӕскуыйӕ дӕр. Советон фашист-цӕдис фехӕлди, литературон фонд фехӕлди, ӕмӕ ницыуал пайда дзы уыди, ӕмӕ куыддӕр семӕ мах рахицӕн стӕм, афтӕ зӕгъын ӕй ӕмбӕлы. Фӕлӕ фӕстагмӕ Камалмӕ арвыста Мӕскуымӕ. Мах едӕй дӕр ахахх кодтой нӕ фысцӕдис реестрӕй. Уӕрӕсейы регионалон цӕдистӕ чи уыдысты, уыдонӕй нӕ ахахх кодтой. Ӕмӕ уӕд Камал арвыста ацу Мӕскуымӕ ӕмӕ афтӕ афтӕ уым съезд уыдзӕн ӕмӕ ахӕм хъуыды зӕгъ мӕ ногӕй нӕ цӕмӕй бахӕссой ӕмӕ иумӕ семӕ кусын байдайӕм, зӕгъгӕ. Абоны рӕстӕджы фӕзындис ӕрыгон фысджытӕ, ирон ӕвзагыл чи фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, алыхуызон уацмыстӕ. Фӕлӕ уӕд мын ӕрдӕбон баристы дӕр ӕй загътай, кӕстӕр фӕсивӕд нал фыстой. Дӕ хъуыды дын афтӕ бамбӕрстон, стӕй ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Нӕ уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ хистӕртӕ фыстой, уагътой сӕ чингуытӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ цыма размӕ нӕ цыдысты. Камал сын байгом кодта фӕндаг, уый заммӕ хъавыдтӕ? Ӕрдӕбон мӕ ныхасы размӕ афтӕ загътон, Камал цӕстуарзон адӕймаг уыди. Ӕмӕ хистӕр адӕймаг кӕстӕртыл куы нӕ уда, уӕд уый цӕг фыссӕг нӕу. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды фыссӕг дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна сомбоныл. Абон ды ӕрыгон дӕ, абон фыссыс, фӕлӕ кӕд ӕцӕг фыссӕг дӕ, уӕд хъуамӕ хъуыды кӕнай ӕртӕ-цыппар къахдзӕфы размӕ. Ӕмӕ фӕсивӕд чи сты, уыдоны разӕнгард кӕнай, ӕмӕ уӕд цы куысты лӕудтӕ, уый дзӕгъӕлы нӕ уыдзӕнис. Мӕ Камал уыцы хъуыддаджы раст адӕймаг уыдис. Ӕз мӕнӕ мӕхицӕй дӕнцӕг куы рхӕссон, уӕддӕр тынг ӕххуыс кодта мах фӕлтӕрӕн. Мах-иу ӕй бакодтам фембӕлдмӕ дӕр, университетмӕ дӕр. Ӕмӕ гъер мӕнӕ мах фӕлтӕры цы фысджытӕ ис, иу фынддӕсӕй къаддӕр не стӕм. Уыдон иууылдӕр фыццаг къахдзӕфтӕ кодтой уӕд. Камал журналы куы куыста, рауагъдады куы куыста, сӕрдарӕй куы куыста, уӕддӕр уыцы хъуыддагмӕ йӕ хъус дардта ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ стыр стыр хӕрзты бацыди ирон поэзийӕн, ирон фысджытӕн. Цавӕр миниуджытӕ сымах уӕхицӕн райсиккат куыд фӕзминаг Камалӕн? Фыццаджы фыццаг бӕрндзинад. Бӕрндзинад дӕхи раз, де сфӕлдыстады раз, стӕй Ирыстоны раз. Ӕрдӕбон ма йӕ загътон, Камалы расыгӕй никуы ничи федта. Фынгыл-иу кӕрӕй-кӕронмӕ фӕбадти ӕмӕ-иу хистӕр лӕджы куывдтӕ фӕкодта ӕмӕ-иу лӕгӕй ацыди. Уый дын иу. Дыккаг, искӕмӕ-иу исты йед куы бахаудта, зӕгъӕм, феххуыс кӕмӕн хъуыди, ӕмӕ та-иу Камал сӕ цуры балӕууыдис. Стӕй-иу сын сӕ чингуыты йедмӕ бахаста. Рауагъдады куы куыста, уӕд. Пъланмӕ-иу сын сӕ бахаста ӕмӕ-иу афоныл рацыдысты. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ иумӕ куы райсӕм, уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Камал уыди ӕцӕг поэт. Ӕцӕг поэт та уӕд вӕййы, ӕмӕ йӕхи куы равдисы. Мӕгӕр, чи зоны, ма йӕ ӕрмӕджытӕ дӕр йӕ куы йӕм кастӕн, мӕхи куы цӕттӕ кодтон йӕ равдыстмӕ дӕр, уӕд фылдӕр йӕ сфӕлдыстады дӕр, ӕнӕуи дӕр цы фыста, уым фылдӕр ис ахӕм ныхас, куыд патриотизм. Ома тынг уарзта фыссын патриотизмыл, уымӕн ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ, уӕддӕр бирӕ поэттӕ ис ахӕм, йӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр чи уарзта, фӕлӕ цыма Ходы Камалӕн хир фылдӕр йе сфӕлдыстады хосы ныхас ис. Фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕйы гимн ныффыста Ходы Камал дӕр хуымӕтӕджы нӕ. Уый дӕр о, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр патриотизмыл йӕ зӕрдӕ тынг рысти уыцы хъуыддӕгтыл. Йӕ зӕрдӕ рысти адӕймагыл, адӕмы цардыл, райгуырӕн бӕстӕйыл. Йӕ уыдон уарзта тӕккӕ фылдӕр. Ер мӕнӕ ӕрдӕбон Лада бафарста, цавӕр лӕджыхъӕдтӕ миниуджытӕ йӕм уыди, хорз миниуджытӕ ӕмӕ Фыццаджы, фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый у адӕймагдзинад. Уыди йӕм тынг стыр адӕймагдзинад, алкӕй дӕр бамбӕрстаид. Мӕнӕ Барис загъта ныртӕккӕ куыд ӕххуыс кодта кӕстӕртӕн, фӕлӕ ӕппӕт кӕстӕртӕн не ххуыс кодта, уый ӕххуыс кодта скурдиатджын кӕстӕртӕн. Курдиат кӕмӕ уыди, уый ӕз-иу мӕнӕ иумӕ нӕ куыстам ӕмӕ-иу бирӕ фӕныхӕстӕ кодтон, сӕхимӕ дӕр-иу арӕх уыдтӕн хӕдзары. Ӕмӕ иу бирӕ фӕныхӕстӕ ӕмӕ иу Камал афтӕ загъта, йӕ сӕйраг ныхас афтӕ уыди, тӕккӕ сӕйрагдӕр у курдиат. Иннӕ хъуыддӕгтӕ дам ӕппындӕр ницы сты. Курдиат куы уа адӕймагмӕ, гъеуӕд йӕуыл хӕцын хъӕуы, гъе уымӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы, стӕй курдиат хъуамӕ йӕхиуыл дӕр куса, зӕгъгӕ. Уый йӕ рахастдзинад йӕ куыстмӕ, профессионалон цӕстӕнгас, уый иу. Стӕй куыд адӕймаг афтӕ йӕ фысджыты цӕдисы, зӕгъӕн ис, ницы уыди йӕ рӕстӕджы, ницыуал дзы уыди. Уымӕй размӕ уый тынг фидар куыстуат уыди, фӕлӕ уый фӕстӕ дзы ницыуал уыди Камалы рӕстӕджы. Фӕлӕ йӕ бон мӕнӕ афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ бирӕтӕн уыди ӕххуыс кӕнын ӕмӕ-иу сын баххуыс кодта. Ер ахӕм фыссӕг нӕй, ӕмӕ йын кӕмӕн телефон иу ныссагъта йӕ хӕдзары, кӕмӕн квартирӕйы фарстайы феххуыс кодта, кӕмӕн цы, кӕмӕн йӕ сывӕллоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ бакодта. Ӕз уыцы хабӕрттӕ хорз зонын, уымӕн ӕмӕ тынг хорз. Ӕмӕ афтӕ адӕймагмӕ хӕрзхъом уыди, хорз кӕнын ӕй фӕндыди адӕмӕн. Уый йӕ сӕйраг миниуӕг уыди. Уымӕй хуыздӕр ма суа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныр дӕр цӕдис сӕ хуыздӕр уавӕры нӕ, уый тыххӕй ма зын у абон дӕр цӕдисӕн алцӕмӕй дӕр фӕрӕзтӕ куы нӕ дих кӕной, уӕд размӕ къахдзӕфтӕ кӕнын ӕнцон нӕу. Ды, Барис, ныр хорз ӕмбарыс, ӕвӕццӕгӕн, уавӕр. Хъыгагӕн, фысцӕдисы ракодтой ӕхсӕнадон организацитӕ, мӕнӕ кӕсагахсджыты, мыдыбындзты ӕхсӕнад куыд у, йӕ уыдон мӕнӕ ӕрӕмвӕз кодтой. Фӕлӕ нӕ ног сӕрдар чи у, Мединский, уый зӕрдӕ бавӕрдта, хъуыддӕгтӕ фӕстӕмӕ сӕ бынаты кӕй сбадын кӕндзӕнис, стӕй нын цы агъуыстытӕ уыди, уыдон дӕр фӕстӕмӕ хъуамӕ раттын кӕна. Мӕнӕ абон дӕр гӕххӕтт сӕрвыстой Мӕскуыйы, ӕмӕ хицауады уыцы ныхас цӕуы, ӕмӕ сӕйрагдӕр та Ельцины рӕстӕджы уӕхӕдӕг ӕй зонут, уым бӕстӕ бынсӕфт фӕци, фыссӕг сӕ нал хъуыди, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕгы фыссӕг чи у, уый дӕсниадыл нымад ӕрцыди. Уый у фыццаг къахдзӕф. Уый фӕстӕ ма уыдзӕни ноджыдӕр къахдзӕфтӕ. Мӕ ӕцӕгӕй дӕр ӕз Камалы куыстмӕ тынг лӕмбынӕг цӕстӕй кастӕн. Ӕмӕ Камалы архайд чи у, сфӕлдыстад, уый у ӕнӕхъӕн скъола. Ӕнӕхъӕн скъола. Ӕмӕ ма иу хъуыддаг зӕгъынмӕ хъавын. Дунеон ассоциацийы критикты уыдон сбӕлвырд кодтой, цӕг фыссӕг цы у, уый. Ӕмӕ йӕм ис ӕртӕ домӕны йӕ доммӕ. Ӕмӕ хъуамӕ ӕцӕг поэт рацӕуа ӕртӕ къӕпхӕныл, ахиза сӕ сӕрты йе сфӕлдыстады мидӕг. Мӕ фыццаг къӕпхӕн хуыйны лирикон. Лирикон хайад. Мӕ уыцы сӕрты Камал ӕнтыстджынӕй хӕрзӕрыгонӕй ахызти. Цы лирикон ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдон адӕм райстой. Систы программон ӕмдзӕвгӕтӕ, скъолайы сахуыр кӕнынц. Мӕ уый стыр хъуыддаг у алы поэтӕн дӕр. Дыккаг къӕпхӕн та, дыккаг къӕпхӕн та у лирикон-эпикон, лиро-эпикон, ома уыцы рӕстӕджы хъуамӕ адӕймаг ныффысса сонеттӕ, балладӕтӕ, кадджытӕ. Мӕ уыцы къӕпхӕны сӕрты дӕр Камал ӕнтыстджынӕй ахызти ӕмӕ ӕппынфӕстаг, фӕстаг чи уыди, эпикон, уыцы рӕстӕджы поэт хъуамӕ ныффысса драмӕ ӕмдзӕвгӕтӕй. Пьесӕ ӕмдзӕвгӕтӕй. Нӕ уый пьесӕ ныффыссын зын нӕу, фӕлӕ хъуамӕ ныффыссай ӕмдзӕвгӕтӕй. Ӕмӕ мӕнӕ Елбрус хицӕн чиныгӕй рауагъта йӕ драмӕты, стӕй ма йын ноджы рауадзинаг дӕр ис. Ӕмӕ Хуыцауы куы фӕнда, уӕд уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн рухс фендзысты. Фӕлӕ ӕцӕг поэттӕй иуӕй-иутӕ вӕййынц цӕстуарзон, мӕнӕн уа, ӕндӕр сӕ ницы фендӕуы. Фӕлӕ Камал уыцы хъуыдытӕй уыди сӕрибар, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Хиосы зондахаст чи у, уый ӕндӕвта йӕ куысты мидӕг дӕр, йӕ архайдыл дӕр, мӕ йӕ диссаг йой мидӕг ис. Йӕ стылдӕр бӕллиц уыдис, цӕмӕй фӕсивӕд иронау дзурой, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕнд абон мӕнӕ гыццылгай ӕххӕст кӕнӕм. Уыцы ныхасмӕ гӕсгӕ сымахӕн зӕгъӕм стыр бузныг. Эльбрус, ӕвӕццӕгӕн ма дӕ цыдӕр зӕгъын фӕнды. Ницы бузныг сымахӕн. Камалы ном кӕй ӕрымысыдыстут, уый уымӕн ӕмӕ Ахӕм лӕгтӕ рохгӕнгӕ не сты. Дӕхӕдӕг куыд загътай, алы аз дӕр мысын Ӕмбӕлы йӕ ном мысын. Мӕн бузныг. Ныр та нӕ иннӕ дзуринӕгтӕм. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын фӕсивӕдон минӕварад Мӕскуыйы райдыдтой ирон ӕвзаджы уроктӕ дӕттын. Амоны сӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды минӕварады сӕргълӕууӕг Кокойты Алыксандр. Ахуыртӕм цымыдисдзинад ис ӕндӕр адӕмхӕттыты минӕвӕрттӕм. Ис нӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ зӕрдӕрухсӕй чи ахуыр кӕны, ахӕм уырыссаг чызджытӕ дӕр. Уыдон сты Алыксандры ныхӕстӕ. Уымӕн ис ӕвдисӕнтӕ дӕр. Ахуыртӕ цӕуынц ирон адӕмы хсӕнад ӕмӕ дзы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм канд ирӕттӕ ӕмӕ уырыссӕгтӕ не рбацӕуынц. Уроктӕ цӕудзысты алы къуыри дӕр, улӕфӕн бонтӕй иуы ӕрбацӕуӕн ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Хирелада ацы хъусынгӕнинагмӕ ма иу цымыдисаг информаци, уый дӕр ацыд Мӕскуыйы скъолатӕй иуы, сарӕзтой дзы гом урок. Цы адӕмыхӕттыты сывӕллӕттӕ дзы ахуыр кӕны, уыдон хъуамӕ радзырдтаиккой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. Не мзӕххон Харебаты Аспар йӕ мад Гиоты Олесяимӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой. Ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Аспар райгуырд ӕмӕ хъомыл кӕны Мӕскуыйы, фӕлӕ ӕрвылбон дзуры йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уый тыххӕй бузныг йӕ ныййарджытӕн. Ныр та цалынмӕ рекламӕ нӕ райдыдта, уӕдмӕ бакӕсӕм, скъолайы цы мадзал ацыд, уымӕй иу скъуыддзагмӕ. Цӕрынты фсымӕртау радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ нӕ зӕгъ сомы тынгомӕй, рӕстдзинад уарзгӕ скӕнӕм нӕ фӕнд, ӕмӕрдзӕ магуса фесӕф нӕ ӕндӕр. Дӕ худ скӕн, уазал у. Ӕртӕккӕ. Ӕртӕккӕ. Уынгмӕ нӕ худӕй ма рацу. Ахӕм ныхӕстӕ цыма мах нӕ ныййарджытӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ фехъуыстам. Ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм, раст сты, фӕлӕ сӕм-иу байхъуыстам ӕви нӕ, гъер уый дыууӕйыл уӕдӕ. Аида, уымӕн ӕмӕ уӕд сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, уӕвгӕ та худ дарын кӕй хъӕуы, уый алчидӕр хъуамӕ ӕмбара. Уый нӕ хъахъхъӕны уазӕлттӕй, дымгӕйӕ ӕмӕ зымӕджы цы ӕвзӕр низтӕ фӕзыны, уыдонӕй. Адӕймаджы сӕр куы суазал вӕййы, уӕд райдайынц сӕ куыст кӕнын ахӕм низтӕ, куыд гайморит, менингит, отит ӕмӕ ангина. Сты карз, хъӕуы сӕ ӕрмӕстдӕр дохтыримӕ дзӕбӕх кӕнын. Уазал боныхъӕды худ кӕд нӕ дарут, нӕ йӕ уарзут, нӕ йӕ комут скӕнын, уӕд уын йӕ рӕстӕгыл ӕгас уай зӕгъдзысты хъустӕ ӕмӕ улӕфӕнты дохтыртӕ. Аида, раст зӕгъыс, худ дарыс, Зӕгъ-ма мын ӕй. Ӕз гъер мӕнг ныхӕстӕ нӕ кӕндзынӕн, стӕй цӕй нӕ сайын, хатгай йӕ рох кӕн. Уӕдӕ уӕд нӕ аизӕры уазӕгимӕ цӕуыл адзурӕм, уый дӕр нын уыдзӕн. Фысымтӕ фӕлӕудзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы кусӕг хъустӕ ӕмӕ улӕфӕнты дохтыр Агънаты Каринӕйӕн. Фӕлӕ, Лада, цалынмӕ нӕ райдыдтам, уӕдмӕ уал фӕлтау нӕ ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Уым нын бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Бокоты Каринӕ нӕ горӕт цӕрджытӕ фарста ӕмӕ ма йӕ фенӕм, цы дзырдтой, ууыл. Сӕр арӕх фӕриссы, стӕй суазал кӕнын дӕр тынг тӕрсаг у. Хъустӕ дӕр тынг фӕриссынц, стӕй гайморит дӕр уырдыгӕй райдайыны. Ерын ранымадтай бирӕ фӕстиуджытӕ ӕмӕ дӕхӕдӕг худ цӕуылнӕ дарыс? Мӕнӕ ӕрдӕбон рыппӕрстон, шарфик мӕ уыди. Я сӕр исченисте. Фӕрынчыны день. Зымӕджы худ чи нӕ дары, уымӕн тӕссаг у фӕрынчын менингитӕй, также двусторонней отитӕй ӕмӕ фӕстӕ йӕ сӕр рисдзӕн. Адӕймаг фӕрынчын вӕййы, йӕ бон у гайморитӕр фӕрынчын уа, йӕ бон у гриппӕй дӕр фӕрынчын уа, хъуамӕ йӕхи хъарм дара. Лӕг, чызг, уӕлдай нӕу. Ӕмӕ ерын загътай, фӕрынчын уыдзысты, мӕ дӕхӕдӕг худ цӕуылнӕ дарыс? Хӕдзары ма ферох и худ. Ӕнӕуи йӕ фӕдарыс? Уӕдӕ, нӕмӕнгӕй. Зымӕджы худ чи нӕ дара, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сӕр рисдзӕни. Зымӕг зымӕг у. Ацы афӕдзы афон ӕмбӕлы алкӕмӕн дӕр йӕ сӕр хъармы дарын. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, дӕ сӕрмӕ дӕ къӕхтӕ хъуамӕ хъармы дарай, цӕмӕй дын дзӕбӕх цӕуой дӕ къӕхтӕ, дӕ сӕр та дзӕбӕх хъуыды кӕнын зон. Уый фӕрынчын уыдзӕн, худ чи нӕ дары, уый. Ницӕмӕй. Ӕппындӕр? Ӕппындӕр. Кӕддӕр сӕрыхъуын ис, уӕд ын цӕмӕй тӕрсаг. Федтат, Карина, де зӕр хорз. Цы зӕгъдзынӕ ды та? Дӕхӕдӕг худ ӕрбацыдтӕ? О, худ дарын, худ зымӕджы дарын хъӕуы. Цӕй тыххӕй худ куы нӕ дарай, уӕд дзы бирӕ фӕстиуджытӕ вӕййы, ӕвзӕр фӕстиуджытӕ. Уыдонмӕ зӕгъӕм, гаймориттӕ, аттиттӕ, танзелиттӕ. Ома, ӕртӕккӕ ӕз хъуамӕ бамбарон, гайморит уый мӕнӕ ных куы фӕриссы, мӕнӕ айдӕ дзы фӕхъӕрзы арӕх ӕмӕ низӕй хъустӕ фӕриссынц, хъуыртӕ фӕриссынц, фындз быры. О, фӕлӕ уый фылдӕр хатт худы тыххӕй нӕ вӕййы, фӕлӕ адӕймаг куы суазал уа, уӕд иммунон системӕ фӕлӕмӕгъ вӕййы, ӕмӕ уӕд уыимӕ уже вирустӕ ӕмӕ бактеритӕ Уӕддӕр раст фыдӕлтӕ раст дзырдтой, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ къӕхтӕ ӕмӕ сӕр хъуамӕ хъарм хъарм уой. Хъарм сӕ дарын. Ӕз дӕр зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Мын ӕрдӕбон ма иу нӕлгоймаг афтӕ сдзырдта ӕрфарсты, зӕгъгӕ, ӕмӕ цы хъыгдары хатгай худ куы нӕ дарӕ, дзыккутӕ дыл нӕй, ома иуӕй-иутӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, чи зоны, мӕ ды куыд зӕгъдзӕн, не зон, куыд дохтыр афтӕмӕй, фӕлӕ дзыккутӕ уӕлдайдӕр бӕззын дзыкку дын куы ауыдта, уый хъахъхъӕны уазал дӕр куы ауыдта. Нӕ, уый мӕм гӕсгӕ у миф, цӕй тыххӕй дзыккутӕ уый ницы дӕтты, уымӕн. Дзыкку сӕр не схъарм кӕндзӕн. Не схъарм кӕндзӕн. Цӕй тыххӕй тугдадзинтӕ фӕуӕрӕх фӕйӕд вӕййынц ӕмӕ уым уже сӕрмӕ туг ӕвзӕр цӕуын райдайы. Ӕмӕ уый тыххӕй сӕр риссын райдайы ӕмӕ сӕр куы рисса, уӕд гайморитмӕ дӕр йӕ бон у осложнение раттын. Счет ма афтӕ дӕр сӕры цъар хус кӕнын райдайы ӕмӕ сӕ бон у дзыккутӕн дӕр згъӕлын райдайой. О, хӕдӕгай, уый дӕр фыст уыдис, ома афтӕ куы кӕна арӕхдӕр ӕнӕхудӕй куы цӕуай, уӕд зымӕгӕй уалдзӕгмӕ дзыккутӕ райдайынц хауын, ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ банхъӕлынц, зӕгъгӕ, витаминтӕ ма назын хъӕуы. Ма уый дӕр раст у, витаминтӕ назын хъӕуы. Дефициттӕ хъӕуы кӕддӕриддӕр проверкӕ кӕнын, витамин D, ферритин, уый аххос дӕр бирӕ хӕттыты вӕййы. Ӕмӕ уӕд уже уыцы анализтӕм гӕсгӕ уже дефициттӕ восполнить кӕнын фӕхъӕуы, уӕд уже дзыккуты калд дӕр афтӕ нал вӕййы. Иммунон, куыд загътай, афтӕмӕй фӕлӕмӕгъ вӕййы. Фӕлӕмӕгъ вӕййы. Ныр уыцы иммунон системӕ, гъер бирӕтӕ, ныр мӕхицӕй зӕгъдзынӕ, антибиотиктӕ йеддӕмӕ мын ницы баххуыс кӕны мӕнӕн. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд уыдысты, ома мӕнӕ варен, ӕндӕр исты, лимон фӕлтауа, ома нуры мӕ дӕ иммунитет уӕд фӕхъӕддыхдӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕн не ххуыс кӕнынц, мӕнӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ антибиотик. Нӕ, иммунитет фӕхъӕддыхдӕр уыдзӕн уыдонӕй. Ӕрдӕмгӕй мӕ рид куы нӕ уаид, дӕ фындзы низ, уӕд дын ӕнӕ уымӕй феххуыс дын кӕниккой уыцы вареньетӕ, цайтӕ, морстӕ. Фӕлӕ ам вӕййы фылдӕр проценты вирусон характер ӕмӕ бактериалон характер. Ӕмӕ уый тыххӕй уыдон вирус, вирус куы вӕййы, уӕд уыдонӕн антибиотиктӕ нӕ хъӕуы назын, уый уже хъӕуы туг раттын. Фыццаджыдӕр хъӕуы дохтырмӕ бацӕуын, дохтыримӕ аныхас кӕн, дохтыр дын зӕгъдзӕни, цавӕр анализтӕ раттын хъӕуы. Мах арвитӕм рентгенмӕ, рентген скӕнӕм, ӕмӕ рентген уже бӕрӕг вӕййы ацы адӕймагмӕ гайморитис ӕви нӕй. Мод уже дарддӕр фӕзӕгъӕм, цавӕр хостӕ кӕнын хъӕуы, цытӕ кӕнын хъӕуы, ма афтӕ фӕдзӕбӕх кӕнӕм. Ерма бирӕтӕ сӕхӕдӕг сӕхи фӕдзӕбӕх кӕнынц, уӕлдайдӕр хъус куы фӕриссы, уӕд уыцы рыстӕн нӕ фӕразынц, ӕдзух хӕдзары нӕ вӕййы сӕрмагонд хостӕ, ӕмӕ уӕд цы? Уӕд сӕ хысхъарм кӕнынц, цӕмдӕрӕй батухынц ӕмӕ йӕ хъусыл сывӕрынц. Уый ӕмбӕлы кӕнын, цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсын, иу ахӕмы рынчындоны уыдтӕн ӕмӕ реанимацимӕ ӕрбаластой, йӕхи чи дзӕбӕх кодта, ахӕм адӕймаджы, уый тыххӕй ма йӕ хъусы хӕф бахауд йӕ тугдадзинтӕм. Уый гӕнӕн нӕй. Нӕй? Хъус хӕф куы кӕна, уӕд и фӕстӕ уыцы хӕф тугмӕ куы ацӕуа, уӕд уый уыдзӕни А, ома хӕф тугмӕ ацӕудзӕнис, уый гӕнӕн ис, уый гӕнӕн ис, ӕмӕ хъарм кӕнӕн. Дӕхӕдӕг дӕхи дзӕбӕх кӕнай, уымӕн та гӕнӕн Уымӕн гӕнӕн нӕй. Бирӕ хатт дӕр ма афтӕ вӕййы, мӕнӕ приеммӕ нӕм ӕрбацӕуынц адӕм, ӕмӕ фӕзӕгъынц, мӕ хъус риссы, мӕ бӕрзӕй мӕ дӕтты. Фӕлӕ уым дарддӕр куы ркӕсӕм, хъусмӕ куы бакӕсын, уӕд дзы хъус воспаленный нӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕд йӕ арвитӕм невропатологмӕ, цӕй тыххӕй аххосджын вӕййы уым цӕсгомон нерв, кӕцы хонынц лицевой ӕмӕ тройничный нерв, къахаг нервтӕ. Ӕмӕ уӕд уже уым фӕдзӕбӕх кӕнынц уыдон невропатологмӕ. Мах та сын рафыссӕм каплитӕ, лидокаин кӕм вӕййы, ахӕмтӕ, сӕрст сын куы сиса, уый тыххӕй. Ерфетӕ худ ма дар ӕмӕ цас низтӕ ис расайӕн ӕмӕ куыд ахсджиаг у уыдӕттӕ зонын? Ерма загътай, ӕрдӕбон цалмӕн равдыст реклама цыдис уӕдмӕ, ома ӕрмӕстдӕр ын ис Ерманы афтӕ ӕгӕр куы ахӕссы гайморит, уӕд ын ис гӕнӕн антибиотиктӕ исхорз кӕн. Фӕлӕ гьер уыцы антибиотиктӕ дӕр ӕгӕр арӕх куы кӕнай, уӕд афтӕ нӕ рауайдзӕн, зӕгъӕм, афӕдз дӕр цалдӕр хатты фӕзыны уыцы гайморит ӕмӕ йӕ хорз кӕныс антибиотиккӕй, ӕндӕр гӕн, о, афтӕ рауад та дын арӕх вӕййынц. Рауайы афтӕ цӕгдӕр. Уӕд цас раст у, гьер, кӕд иммунитет хорз, иммунитетӕн бамбӕрстам, фӕлӕ ӕнӕниздзинадӕн та адӕймаджы буарӕн афтӕ цалдӕр хатты антибиотиктӕ. Нӕй антибиотиктӕ афтӕ арӕхдӕр нӕзӕн нӕй. Цӕй тыххӕй, куыд ӕй загътон, иммунон системӕ лӕмӕгъ кӕнынц, антибиотикорезистентность кӕнынц уыдон. Ӕмӕ уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы анализ раттын ӕмӕ анализмӕ ӕркӕсын, кӕд анализы бактериалон инфекци нӕй. Иу хатт ма нын ӕй зӕгъут анализы тыххӕй. Цавӕр анализ раттын фӕхъӕуы? Общий анализ. Иумӕйаг. Хуымӕтӕг анализ раттын хъӕуы, ӕмӕ уыцы анализмӕ гӕсгӕ уыдзӕни. Да, рентген куы скӕнӕм ӕмӕ рентгены гайморит нын куы зӕгъой, уӕддӕр ын куы загътон, бирӕ процент, фылдӕр процент дӕр у вирусон инфекци. Ӕмӕ куыд зонут, вирусонӕн нӕ хъӕуы антибиотиктӕ назын. Ма уый тыххӕй рентген куы скӕнӕм ӕмӕ туг дӕр куы раттӕм, уӕд уже бӕрӕг уыдзӕни, хъӕуы нӕ антибиотиктӕ назын ӕви нӕ нӕ хъӕуы. Ды дӕ хӕдзары цы адӕм и, дӕ бинонтӕ, уыдонӕн куыд фӕзӕгъыс, худыскӕ Фӕзӕгъыс? Фӕзӕгъын, уӕдӕ мӕхӕдӕг дӕр худ дарын. Дӕхӕдӕг дӕ цӕст дӕр фӕдарыс, дӕ сӕ раластой те, уӕддӕр вӕййы афтӕ мӕ кӕстӕртӕ нӕ уарзынц, раласынц сӕ кӕм подъезды, кӕм тигъы фӕстӕ. Фӕдарынц, ӕз ма уым зӕгъон афтӕ, ӕз цӕрын Ӕрдоны ӕмӕ хӕдзары комнаттӕ иу ран сты къухнины ран. Мӕ ёрдӕм дӕр мӕ сӕрыл постоянно вӕййы хъуырбӕттӕн, сӕрбӕттӕн хъарм, мӕ афтӕмӕй распас кӕнын цӕй тыххӕй ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уӕвгӕ та ӕппӕты хъармдӕр цы у, пуховка, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн пуховка. Ӕмӕ бирӕтӕ уарзынц, зӕгъӕм, сӕрбӕттӕнтӕ дарын худы бӕсты. Уӕд дохтыртӕй чидӕртӕ афтӕ куы фӕдзурынц, ома ных хъуамӕ хгӕд уа. Ныр сӕрбӕттӕнӕй уыйас ных нӕ сыхгӕндзынӕ, худӕй йӕ куыд сыхгӕнай, афтӕ тасгӕнгӕ дӕлдӕр ӕй фӕкӕнын хъӕуы, уӕлдай нӕу, хъустӕ ӕхгӕд куы. Афтӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕхимӕ гӕсгӕ. Цӕй тыххӕй инфекци куы цӕуа, уӕд дын фындзыгулты уый ныхӕй нӕ бацӕудзӕни. Уазал фындзыгулты цӕу. Бузныг дын, Карина. Мӕнӕ ацы ныхасмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд нӕ бафӕндис, цӕмӕй нӕ уацхӕссӕг Бокоты Карина, уый дӕр ӕрдойнаг у хӕдӕгай, бацӕттӕ кӕна ӕрмӕг, ома нӕ рагфыдӕлтӕм рагӕй-ӕрӕгмӕ худ, лӕджы худ дӕр кадыл нымад уыдис, сылгоймӕгтӕ кӕлмӕрзӕнӕй туджджын адӕмы урӕдта. Ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ Карина ӕркастис ӕмӕ радзурдзӕнис худӕн йӕ нысаниуӕгӕн тыххӕй. Дӕуӕн та зӕгъӕм бузныг. Дӕр бузныг. Лӕджы худмӕ ма бавнал, рагӕй дӕр дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Абон дӕр ма уыцы ныхас хатгай фехъусӕн вӕййы. Фӕлӕ цымӕ цы нысан кӕны ӕмӕ йын цавӕр бынат уыд ӕхсӕнады? Нӕлгоймаджы худӕн кӕддӕриддӕр уыд стыр кад. Ирон адӕмы хсӕн нысан кодта лӕгдзинад, хъару ӕмӕ ныфс. Лӕг цыфӕнды мӕгуырдӕр куы уыдаид, уӕддӕр ӕнӕмӕнг йӕ худ хъуамӕ уыдаид аив ӕмӕ сыгъдӕг. Дардта йӕ цӕрӕнбонты. Ӕнӕ худӕй цӕуын худинагыл нымад уыд, уӕлдайдӕр та хъӕубӕсты мидӕг. Ластой йӕ ӕрмӕст кувӕндоны бын, фынджы размӕ бадгӕйӕ, Хуыцаумӕ кувгӕйӕ ӕмӕ зианы уӕлхъус. Нӕлгоймаджы йе цӕг дунемӕ дӕр суанг худимӕ ӕрвыстой. Дзырд худ равзӕрд ирайнаг хаудайы. Абайты Васомӕ гӕсгӕ йӕ нысан у ӕмбӕрзын. Раджы заманы уыд ахӕм хъуыды, ома сывӕллонӕн йӕ сӕрыстытӕ лӕмӕгъ кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ сау тыхтӕн сӕ бон у буарӕн дӕр ӕмӕ удӕн дӕр разнаггад кӕнын. Уый тыххӕй хъахъхъӕдтой сӕр худы фӕрцы. Ирон адӕммӕ нӕлгоймаджы худтӕ цалдӕр хуызы уыдысты. Зӕгъӕм, уӕлдзарм худ. Кодтой йӕ уӕрыччы цармӕй. Сӕ уӕлӕ-иу ӕй ныккодтой фылдӕр зымӕгон. Бухайраг худ та фылдӕр дардтой бонджын адӕм. Уый дӕр кодтой ноггуырд уӕрыччы цармӕй. Хӕстон лӕджы худ конд уыд згъӕрӕй. Хъуын кӕуыл нӕ уыд, тӕнӕг уыцы цармӕй конд худ та уыд хӕлын. Иннӕ ахӕм ирон нымӕтхуд. Иннӕ адӕмты нымӕтхудтӕй хицӕн кӕны. Фыццаджыдӕр йӕ кӕрӕтты сты хӕрдмӕ здӕхт ӕмӕ сӕрыл бады ӕнгом. Арӕзтой йӕ уӕрыччы къуымбилӕй, уӕргъуынӕй. Афтӕ хуыдтой фыццаг хатт ӕлвыд уӕрыччы къуымбил. Сылгоймаг та дардта сӕрбӕттӕн. Куыд нӕлгоймагӕн, афтӕ сылгоймагӕн дӕр худинаг уыд ӕнӕмбӕрц сӕримӕ цӕуын. Кӕлмӕрзӕнӕн та нӕ фыдӕлтӕм стыр кад уыд. Раздӕр-иу нӕлгоймӕгтӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕбыцӕу сты, уӕд-иу сӕ арӕх тугкӕлдытӕ рауад. Фӕлӕ иугӕр сылгоймаг йӕ сӕрбӕттӕн йӕ сӕрӕй фелвӕста ӕмӕ йӕ хылгӕнджыты хсӕн ӕрӕппӕрста, уӕд-иу уыдон сӕ хъаугъа баурӕдтой, ӕгъдау афтӕ амыдта. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, сӕры фӕлыст цӕмӕй кодтой, уый тыххӕй дӕр. Алы ӕрмӕджытӕй пайда кодтой. Къуымбил ӕмӕ сыллӕндӕхтӕй кодтой хауджын ӕмӕ ӕнӕхау кӕлмӕрзӕнтӕ. Сӕ конд ӕмӕ хуызтӕй бӕрӕг уыд сылгоймаджы кар. Ӕрыгон чызджытӕ дардтой кӕнӕ кӕлмӕрзӕнтӕ, кӕнӕ сӕрбӕттӕнтӕ. Чындзытӕн та аив нӕ уыд хицӕнтӕй дарын. Ӕмӕ-иу сӕрбӕттӕнтӕ скодтой кӕлмӕрзӕнты бын. Абоны цард фӕивта, афтӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ дӕр. Раздӕр кӕд худ ӕнӕмӕнг дардтой, уӕд ӕрӕджы дӕр ма адӕймаг ууыл арӕх нал ӕмбӕлд. Ныр уавӕр фӕивта. Адӕм фӕстӕмӕ здӕхынц, раздӕр сӕм хорзӕхӕй цы уыд, уымӕ. Ӕмӕ арӕхӕй-арӕхдӕр уынгты фембӕлӕн ис, худ кӕнӕ сӕры ӕндӕр цавӕрдӕр фӕлыст чи дары, уыцы фӕсивӕдыл. Бокоты Каринӕ, Пхалӕгаты Сабринӕ, сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Цӕгат Ирыстоны райдыдта давӕттӕ ӕмбырд кӕныны рӕстӕг, хонынц ма йӕ хъӕддаг нуры. Ныронг фӕзынд базары тӕрхӕджытыл ӕмӕ кӕд аслам нӕу, уӕддӕр ын ис ӕлхӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ ацы зайӕгой бирӕтӕн у сӕ уарзондӕр хойрӕгтӕй иу. Цӕттӕ сты иу килойӕн 1000 сомӕй фылдӕр раттынмӕ. Бирӕтӕ цымыдис кӕнынц давон афтӕ зынаргъ цӕмӕ у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын ис хуымӕтӕг дзуапп. Зайӕгой ӕмбырд кӕнынц къухӕй, хъӕдты ӕмӕ хохрӕбынты. Уый зын у, хатгай та тӕссаг дӕр, стӕй йӕ иу фиппаинаг давон хаст у сырх чиныгмӕ ӕмӕ афтӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд баййафӕн дӕр ис. Уый хыгъд афон хӕрзад куыд у, афтӕ ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда у. Диетологтӕй нымайынц суанг ӕрдзон антибиотикыл дӕр. Ӕмӕ гъер иугӕр ирон хӕринӕгты тыххӕй сдзырдтам, уӕд сыл нӕ равдысты ӕртыккаг хайы аныхас кӕндзыстӕм, стӕй сӕ куыд бахъахъхъӕнӕм, ууыл дӕр. Ирон хӕринӕгты энциклопеди рауадзыныл лӕмбынӕгӕй кусы меценат Дзгойты Ян. Цӕмӕй чиныг цымыдисагдӕр уа, уый тыххӕй Цӕгатӕй Хуссармӕ цы нӕ къуым бабӕрӕг кодта, ахӕм нал баззад. Цавӕр цымыдисаг ирон хӕринӕгтыл сӕмбӕлыд ӕмӕ чиныг рухс кӕд фендзӕн, уый тыххӕй та йыл фӕлтау дзы йӕхи афӕрсӕм. Куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕм йӕ рӕстӕгыл саккаг кодта фидӕны чиныджы автор Дзгойты Ян йӕхӕдӕг. Де зӕр хорз! Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Ян, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕрцыдис рӕстӕг, бирӕ азты цы хӕринӕгты рецепт, афтӕ зӕгъӕм, нӕ ӕмбырд кӕныс, уыдон иу чиныджы рауадзынмӕ. Иу чиныг нӕ, фӕлӕ рауадысты фондз чиныджы. Фондз чиныджы. Фондз томы. Ӕмӕ йӕ фыццаг том хӕринӕгтӕ, сӕ хуыз, стӕй сӕ хардз куыд у, сӕ куыд кӕнгӕ сты, уыдон. Дыккаг том уыдзӕн хӕринаг ӕгъдау, ритуалон ӕгъдаумӕ куыд баст у, уый. Ӕртыккаг том та уыдзӕн дыккаг томмӕ Уӕлӕмхасӕн? Уӕлӕмхасӕн дӕр, стӕй мӕнӕ цы ӕрмӕджытӕ фембырд кодтон, къамтӕ дӕр фӕистам, уыдонӕн графикӕ дӕр ис, кувинӕгтӕ куыд ӕвӕрдгӕ сты, хӕринӕгтӕ куыд кӕнгӕ сты, сӕ хуызтӕ, сӕйтты. Цыппӕрӕм том уыдзӕн хицӕнӕй бӕгӕны куыд фыцын хъӕуы, арахъ куыд кӕнын хъӕуы, цыхт куыд кӕнын хъӕуы. Нозты хабӕрттӕ. Нозты хабӕрттӕ, кусарт кӕнын куыд хъӕуы, дзидза куыд ӕвӕрын хъӕуы, хомӕй куыд дихтӕ кӕнын хъӕуы, фыхӕй куыд ӕвӕргӕ у. Ӕмӕ дарддӕр фӕндзӕм том та уыдзӕн ирон уырыссаг дзырдуат стӕй уырыссаг-ирон дзырдуат, тематикон дзырдуат. Чиныг нӕма раст, фӕлӕ мӕ фӕнды йӕ балхӕнын, цӕмӕй мӕ фӕдонтӕн уа, уый тыххӕй. Куыд кӕсӕм, афтӕмӕй дзы бирӕ ӕрмӕджытӕ ӕмбырдгонд ӕрцӕудзысты, стӕй сӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куы цӕттӕ кодтай дӕхи ацы чингуытӕм дӕр, энциклопедимӕ дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ӕрмӕджытӕ сабыргай ӕмбырд кодтай, нӕ? Афтӕ ӕнцон ӕрӕмбырдгӕнгӕ не сты? Сабыргай, куы зӕгъӕм, уӕд Азты банымадтон ма авдмӕ ссӕдз азы мӕнӕ аци аз. Авдмӕ ссӕдз азы? Авдмӕ ссӕдз азы. Ссӕдз азы сӕ фембырд кодтон. Ныр дӕр ма сӕ ӕмбырд кӕнын, фӕлӕ мӕнӕн бӕлвырд чиныджы куыст кӕнын авд азы. Рауагъдад Ир, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, ӕртӕккӕ лӕмбынӕг кусӕм цалдӕр редакторы, Будайты Милуся, Мамхуат Казбек, ма иннӕтӕ. Архайӕм, кусӕм. Куыст бирӕ, уымӕн ӕмӕ цалынмӕ фӕвӕййӕм иу текст редакцийы, уӕд та ног текст ӕрбацӕуы. Чидӕр сӕ видеоӕрмӕг ӕрбарвиты, чидӕр сӕ телефонӕй ӕрбарвиты, фыстӕй дӕр ӕрбарвитынц, писмо дӕр ныффыссынц ӕмӕ сӕ ӕрбарвитынц. Ӕмӕ рецепт ныффыссынмӕ дӕр Ер, зӕгъӕм, Къуыдаргомы Варя, зӕгъгӕ, зындгонд арахъгӕнӕг. Ме фӕрсын Варя дӕ арахъаг цӕттӕ куыд уыдзӕн, уый куыд хъуамӕ базона? Йӕхи куы бауарза, уӕд. Йӕхи куы бауарза. Уыдӕттӕ Мӕ куыд базонӕм, йӕхи бауарзта, уый? Уыдон бакусын хъӕуы куыд технолог, афтӕ бадзурын ме мбӕлттӕм, ме рдхӕрдтӕм, мӕ фӕкӕсынц ӕмӕ уӕд уыцы ӕрхӕссӕм гӕххӕтмӕ мӕ чиныгмӕ сӕ Хорз, уый абон, дам, чи зоны, телефонӕй дӕр ӕрбарвитынц, фыстӕгӕй дӕр ӕрбарвитынц. Фӕлӕ уыдис ахӕм цау, ӕмӕ дӕ къухы рӕбын ницы, нӕ дӕм чиныг, нӕ дӕм ручкӕ, нӕ дӕм сыф, афтӕмӕй дӕ хъӕуы цавӕрдӕр рецепт ныффыссынмӕ дӕ ма ферох уа. Телефонтӕ нӕма сты. Ахӕм уавӕр дӕр уыдтӕн. Иу ахӕмы нал ӕй хъуыды кӕнын, фӕлӕ бӕрӕгбон уыди, хъӕуы уыдыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ арты раз лӕппутӕ, ӕфсинтӕ, лӕг-ӕфсинтӕ кӕм фӕархайынц, уым иу цымыдисаг рецепт нӕм фарсвзаг куыд кӕмӕн хъӕуы, ӕфсинт хӕринаг кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ мӕм гӕххӕтт нӕ уыди, ручкӕ дӕр мӕм нӕ уыди, ӕмӕ йӕ ныффыстон къулыл. Цӕмӕй? Кирпичы гӕбаз ссардтон, ме къул ныффыстон, мӕ иннӕ бон сыдтӕн, ме гӕххӕтт рахастон. Ахӕм хабар дӕр уыди. Кӕм спичкӕйы къоппыл, кӕм... Спичкӕйы къоппыл? Спичкӕйы къопп ӕмӕ-иу цыдӕртӕ афыстон. Куыд фӕнда, уыцы нӕ бакӕндзынӕ ӕмӕ цӕмӕн не спайда кӕндзынӕ цӕгдӕр. Ерхасы куыст куыд нӕм, афтӕмӕй Ирӕй бирӕ хӕттыты федтон хъусынгӕнинаджы хуызы дӕр, ома Германы интернеты тыгъдады, ӕмӕ йӕм адӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уымӕн ӕмӕ йын йӕ кой хъусынц. Гер нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, зӕгъӕм, нӕм чи кӕсы, уыдон ӕвӕццӕгӕн дзурдзысты. Ныр хӕстӕгдӕр рӕстӕг уӕддӕр кӕд фендзыстӕм, зӕгъут сын цавӕр дзуапп ратдзыстӕм? Фаромаг фарсты дзырдтон фарон дӕр. Хуыцауы фӕнды ацы Кӕд Хуыцау уыцы бар радта, уыдасӕр хъуамӕ Уыдзысты дзы куыд ӕмбарын, афтӕмӕй рагон хӕринӕгтӕ дӕр, нырыккон, нӕ? Герзы ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдзӕн ахӕмтӕ дӕр, бынтондӕр кӕй нӕ зыдтам. Кӕд энциклопеди хуыйны, уӕд ӕвӕццӕгӕн ма амынддзинад дзы уыдзӕн. Хуссар Иры радиомӕ интервью радтон. Ӕмӕ стӕй ма мӕнӕ интернет-портал САП, зӕгъгӕ, уыдон дӕр дӕр ӕрмӕг систой. Иу бон мӕ ӕрбадзырдтой ӕмӕ, дам, ӕрмӕг куыд ӕмбырд кӕныс. Иу бон цомут мемӕ, уӕхӕдӕг уӕхи цӕстӕй фендзыстут. Мӕ хуымӕллӕгмӕ ныццыдыстӕм схӕцыд хӕдзармӕ. Мом сӕ се фсин лӕппутӕм и хӕдзарон музей. Сӕм фарон уыдтӕн мӕ ферох мӕ иу ӕртыккаг том ма уыдзӕн мӕнӕ ирон дзаумӕттӕ, хӕринаг кӕнӕ дзаумӕттӕ, мигӕнӕнтӕ. Мигӕнӕнтӕ уыдон дӕр уыдзысты, сӕ къамтӕ сын фӕистон мӕ музейты ӕрзылдтӕн. Ӕмӕ Хуымӕллӕгмӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд уыцырмӕ куы систой мӕ куы рацыди, уӕд мӕм таке йӕ мыггагӕн не рхъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ комментариты кӕй хонынц, уым иу сылгоймаг ныффыста, ӕмӕ дам дзы мыдаджи дӕр уыдзӕн, мыдаджи. Ӕмӕ йын фыссын, мыдаджи мӕм ис ахӕм рецепт, фӕлӕ зӕн нартхоры ссадӕй конд у. Мӕм фыссы, нӕ, уый, дам, еу ссадӕй конд хъуамӕ уа. О, мӕ зын, кӕд зын нӕ уӕд мӕм телефонӕй ӕрбадзур, мӕ уыцы рецепт ныффысдзынӕн, мӕ дӕ номӕй чиныджы рауадздзынӕн. Мӕ мӕм иннӕ бон дзырдта, ӕмӕ ныффыстон. Ер мыдаджи та уый мӕнӕ уырыссагау халва кӕй хонынц, уый та иронау мыдаджи. Фиттейлады. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ис ирон хӕринӕгтӕ цы хомагӕй кӕнгӕ сты, уыдон абон сты нӕ быдырты, зайынц се ппӕт дӕр? Быдырты, быдырты стӕй Хъӕды цы зайӕгойтӕ ис, уыдон фыццаг хатт рецепты бакастӕн Айларты Измаилмӕ. Иронау фыст уыдысты ӕмӕ сӕм кастӕн. Ӕмӕ Хуссар Ирмӕ куы сдӕн, уӕд уым Цъоны хъӕу. Цъоны диссаджы цӕгъд кӕнынц цъойнаг цырзӕгӕ. Ӕмӕ дзы Битеты Мухары бинонтӕ, стӕй Хуыгаты бинонтӕ, дыууӕ бинонтӕй ма сты ӕмӕ уыцы диссаджы цыхт чи кӕны, уый. Ӕмӕ цыхт куыд кӕнгӕ у, уыдӕттӕм кастыстӕм, фӕлӕ мӕн мӕ разы ӕрывӕрдтой хӕринаг къала къода дзӕхдон. Къала къода дзӕхдон. Дзӕхдон. Ӕмӕ зын ацы хуыппаг зын дӕр диссаджы хӕринаг у, мӕ зын цӕмӕй кӕнут? Мадам къала къодайӕ. Ӕмӕ цы у, кӕм зайы? Мадам зайы мӕнӕ ам нӕ хӕхты, хъӕдрӕбынты, фӕлӕ, дам, хомӕй, дам, хӕрынмӕ нӕ бӕззы, фӕлӕ йӕ фембырд кӕнӕм. Ӕмӕ мӕнӕ дзы кук чызджытӕ куыд фӕбийынц, афтӕ цыппаргай, ӕртыгай метртӕ сӕ сбийынц ӕмӕ сӕ афтӕмӕй бахус кӕнынц. Ӕмӕ мын дзы рахастой схусӕй уыцы быдӕй. Дам, мӕнӕ айдам иу хъӕрхоппы фаг кӕнӕ, дам, ӕртӕ цӕхӕраджыны фаг. Ӕмӕ йӕ фӕлвых фӕкӕнынц, ме уой ныххойынц ӕмӕ дзы хӕринаг скӕнынц. Стӕй гыццылӕй цы федтон мӕ нанайӕ, зормӕтӕ-иу скодта ӕмӕ дзы хъӕдур фыхта. Хапанаты дӕр кодтам, ибо ма идей фарстон дон Хӕмпӕлы, хӕмпӕлы, хӕлтъамӕ аст хуызы сты. Ой, ныхас аст хуызы фыст. Чиныг ирон ӕвзаг ӕви уырыссаг ӕвзагыл у? Чиныг уыдзӕн хӕринӕгты иронау хӕринаг у мыдаджы. Тӕлмац та у халва. Ома ирон халва. Хъӕрхуыпп, хъӕрмхуыпп, бас, хуыппаг, суп. Цыбыр ныхасӕй ма дзырдуаты хуызӕн дӕр уыдзӕнис, ома Дзырдуат дзы уыдзӕн фӕндзӕм томы. Ирон-уырыссаг дзырдуат ма уырыссаг-ирон дзырдуат. Йӕ тираж та цас уыдзӕнис? Хуыцауы фӕндӕй нӕ пълӕнтты ис 2000, фӕлӕ Куыд рауайа? Хуыцау куыд радта. Катай кӕнын ӕрхаудзӕн мӕм, уый мӕм не рхаудзӕн. Катай бацыдтӕн. Замана хорзӕхӕй, ӕппӕты цымыдисагдӕр хӕринаг мын афтӕ нӕ загътам, ӕрдӕбон Хуссарӕй Ирыстонмӕ цы нӕ къуым бабӕрӕг кодтай, ахӕм нал баззадис, цӕмӕй дӕ чиныг уа аив, хуызджын, мидисджын. Ӕппӕты цымыдисагдӕр дӕм цы фӕкастис? Ӕппӕт цымыдисаг уын зӕгъдзынӕн бирӕ сты, уымӕн ӕмӕ Афтӕ ӕнцонтӕй сӕ цыма ладӕдӕнӕй нӕ зӕгъдзӕн. 1978 азы Ирыстоны рацыди чиныг «Остинская кухня». Ӕмӕ уым фыст ӕрцыди уыцы чиныджы, уыцы ӕрмӕг. Уымӕй дарддӕр ирон адӕммӕ, дам, ницы и хӕринаг. Ӕмӕ ӕз дӕр уымӕ гӕсгӕ дарддӕр нал хъуыды кодтон. Бамбӕрстам. Фӕлӕ зилын куы байдыдтон, уӕд уыцы хӕринӕгтӕ Минӕй фӕфылдӕр сты, ӕвӕццӕгӕн. Минӕй фылдӕр сты ритуалон хӕринӕгтӕ куы айсӕм иу фарс уыд. Ӕмӕ йӕ къулвых кӕрдзын, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ ӕрхъуыды кодтон. Лада, фыд ӕм нӕ кӕсы ӕмӕ ис ма гӕнӕн, цӕмӕй сыл иу фӕстӕмӕ бӕстондӕр ныхас кӕнын ӕмӕ ӕрмӕджытӕ бирӕ сты, нӕ равдыст та кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕныны режиссертӕ нӕ хъусын кӕнынц. Ма уӕд Яны бафӕрсӕм, ӕрбацӕудзынӕ ма нӕм, цӕмӕй ныртӕккӕ афтӕ зӕгъӕм, рӕстӕгмӕ уал нӕ куыст фестӕм ӕмӕ та ӕндӕр Цауы фӕндӕй уӕд исты хӕринагимӕ цӕуын хъӕуы, ӕмӕ йӕ кой акӕндзысты. Ӕмӕ сӕ кой ракӕндзӕн. Уӕдӕн бахатыр цӕгӕйдӕр нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакодтам, куыд рауадис, уый. Стыр бузныг дын, чиныгмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, стӕй дӕумӕ дӕр. Сабыргай нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, куыд загътам, афтӕмӕй бузныг зӕгъӕм нӕ уазджытӕн ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн айзӕр нын сӕ рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтой, уый тыххӕй. Царды хӕрзтӕй хайджын ут, ӕнӕниз ӕмӕ нӕ маст бонтӕ рвитут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.